Национальнӧй библиотекаын тӧдмӧдісны общественник Иван Соловьёвлӧн небӧгкӧд. Военнӧй повесть «Красные линии» петіс кольӧм вося октябрын да лоис медводдза художественнӧй небӧгӧн, мый сиисны спецоперациялӧн геройяслы. Это моя личная гражданская позиция. Тайӧ лоӧмтор вылас менам видзӧдлас, тайӧ вермӧмӧ менам пай. Ме чайта, мый тайӧ сьӧкыд кадӧ колӧ быдӧнлы вӧчны ассьыс уджсӧ. Челядьлы бура велӧдчыны, верстьӧяслы кывкутӧмӧн зільны. А культураын зільысьяслы колӧ водзмӧстчыны творчествоӧн. Ӧд ме аддза, мый культура нырвизьын эмӧсь мытшӧдъяс. Но медшӧрыс, медым миян боечьяс тӧдісны, мый найӧс пыдди пуктӧны да зэв ёна виччысьӧны гортас. Буретш тайӧ менам небӧглӧн медшӧр мӧвпыс. «Красные линии» небӧгӧн медводз тӧдмӧдісны Донецклӧн госпитальын бурдӧдчысьясӧс. Сэки быд ранитчӧм солдатлы сійӧс сетісны. Повтӧмлун йылысь повестьтӧ мӧдӧдӧны гуманитарнӧй отсӧгӧн. Тайӧ петаслӧн мӧдӧд нин тираж. Это такое достаточно кричащее название. Небӧгыслӧн нимыс зэв бура петкӧдлӧ талунъя олӧмсӧ. Тайӧ гӧрд визьяссӧ ми эг вуджӧй да кольӧм ӧтувъя войтырӧн, кодӧс некод оз вермы. Мыйла пансис спецоперация, мыйтӧм сьӧкыдсӧ венӧны солдатъяс да налӧн семьяяс, а нӧшта наёмниклӧн олан ордымыс. Та йылысь гижӧ автор. Иван Соловьёв гижис небӧгсӧ матӧ кык тӧлысь.